Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Jun 2025, mongolbaror hóborot istikbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arab Vision hóboror surhí ókkol. Bangladec Dhaka Universityr eskúlla fuain ókkol Cox's Bazar refugee kemor mazé zaiyóre saásita goijjé. Nokoli refor háñs finiyóre Rohingya ókkolore kidnap goróiya ekzonore Bangladecor hókumote dóri felaiyé. Busidongor rekku ókkolottu Rohingya ókkol niyoli zaibolla Mog bagiye hókum diyé. Bidecor hóboror surhí. Iranor town Teheranor mazé Israilor zalem fous ókkole barbar mizail hámela gorát asé. Hóboror húlasa. UNHCR Bangladecor refugee kanunor babote training ókkol céc gorí ar duniyar mozlum ókkolore hefazot goréde training ókkol céc gorí Bangladec Dhaka Universityr eskúlla fuain ókkol Jun macor 16 taríkor din Cox's Bazar refugee kemor mazé zaiyóre saásita gorí Rohingya ókkol loiyóre dol ói mocuwara goijjé dé híyan zana giyé. Hítara cómazi sára ar hefazot goréde ofis ókkolot zaibar age Rohingya refugee eskúlla fuain ókkol loiyóre dol ói hondilla hókor uore refugee modot ókkol fadde híyanor babote mocuwara goijjé. Hítara aiccé dé héçe aró hoiyé dé insani modot ókkol Rohingya refugee ókkololla estemal goríbo dé héçe hoor sila, mecin ókkol hoor gorá, solwar ókkol hon gorá ar injiniyaringor babote ham goríbo buli Rohingya refugee maiyafuain ar morotfuain ókkol loiyóre dol óiye dé héçe hoiyé dé híyan zana giyé. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemp 15 Jamtolittu nokoli refor háñs finiyóre Rohingyar fua Hafezullare dóri loi zaiyóre maradóra gorí nizor góror ucittu thiañ magedde thaimor mazé Bangladecor hókumote basali ainné dé híyan zana giyé. Nila Raingahali faári elakattu 3 din baade kidnap goróiyare refor nokoli háñs loiyóre guli loi ar woki-tokiye wallic Bangladecor hókumote dóri felaiyé dé híyan zana giyé. Goto Jun macor 11 taríkor din raitor 11 bazibar hañsá-hañsir mazé nokol refor bed dóriyóre Cuman Muciye guli loiyóre Rohingyar fua Hafezullare nizor górottu dóri loi giyói dé híyan zana giyé. Nokol ref kolaiyé dé héçe Cumanor fúañti aró duizon asé dé hítara óiye dé Enayatullah ar ekzon óiye dé Nobi Husen buli Bangladecor ref 15-or zimmadare hoiyé dé híyan zana giyé. Kidnap goróiya ókkole Hafezullare dóri loi zaiyóre góror ucir hañsé kol gorí 15 lak thiañ diya foribó, ar noóito gile mari félaiyum buli hoiyóre becá-becí dhoór ókkol lagaiyé. Góror ucir hotágun fúniyóre Bangladecor refe obizan solai kidnap goróiya ókkolore dóri félaiyé dé híyan zana giyé. Busidongor rekku ókkolottu Rohingya ókkol niyoli zaibolla atongobadi zalem Mog ókkole hókum diyé. Ar héçe honó Rohingya tákibolla ijazot nái buli hoiyóre juab diyé. No tákibolla mana goijjé dé híyanolla buli Rohingya ókkol ehón becá-becí dhoorot asé. Fottí ekkán jinis hárái felai baade yó Rohingya ókkol nizor townor mazé aiyóre sára loi táikke dé héçe atongobadi zalem Mog bagiye hítarare niyoli zaibolla hókum diyé dé híyan zana giyé. Hítarare oinno mikká zaibolla hoiyé dé thaimor mazé ehón hítara hoçé zaibo hoiyóre honó mikká zaibar rasta nái buli hoiyóre juab diyé. Goto bosór Me macot atongobadi zalem Mog bagi ókkole Busidong townore furat di baade házaror uore manúic ókkol beder billa gorí felaiyé. Kessú Bangladecot ar kessú oinno mikká zaiyóre toita sára loiyóre asé. Héntu kessú fuimali toita refugee kemor mazé sára loi asé dé híyan zana giyé. Goto macot mazé héndilla toita refugee kemottu atongobadi zalem Mog bagiye Busidong townor mazé aiyóre tákibolla ejazot diyé dé híyan zana giyé. Kintu Bangladec refugee kemor mazé giyé dé hítara ar Ringun giyé dé hítara wafes aiyóre nizor góror mazé táki no farer. Hítarar gór ókkol ehón foijjonto háli asé dé híyan zana giyé. Bidecór hóbor. Israile Iran town Teheranottú manúic ókkole lori de góilla hoói baade deri nóoite Israilor zalem fous ókkole arekbar Iran town Teheranor mazé mizail hámela goijjé de híyan zana giyé. Héndilla Iranottú Israilor town Tel Avivottú manúic ókkole lori de góilla húciyari diyé de híyan zana giyé. Irane Israilor duizon Musayetor gurinda dalal ókkol dóri felaiyé de híyan zana giyé. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole hámela goríyore 55,362 zon Folostini mari felaiyé. Aró 128,741 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Októbor 2023 lóti 1139 zon mari felaiyé de asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyé de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé de eddúr, ar bísan soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.